Kasang hte rai yang, n mai byin ai lam hpa mung n nga ai nga nna, wa sara byin tsun ai shiga. Karai Kasang hte rau n mai byin ai lam hpa mung n nga ai, Karai Kasang n dang di lu ai hpa mung n nga ai nga nna, August 7 ya shani Angelus akyu hpyi ai shaloi, San Peter pa kaba hta shawa masha hpe wa sara byin Francis tsun dat nga ai. Wa sara byin Francis gaw, Chyoi pra ai Wenyi a magam bungli hpe myit sumru lam galaw na saw shaga let, hpan da ai lam hta, Chyoi pra ai Wenyi a magam hte seng nna hkaw tsun ngut ai hpang, Yesu Hkristu awng padang la lu ai, hkye hkrang la ai lam hta, Chyoi pra ai Wenyi a lit hpe myit yu na matut tsun ai. Chyoi pra ai Wenyi hte Madu Yesu masha hkumhkrang tai wa ai lam hpe myit sumru yu ga. Madu Yesu gaw Chyoi pra ai Wenyi a marang e, nu Maria a hkritung hta shinggyim hkumhkrang hpe hkam la nna, shinggyim masha tai wa sai, ngu ai makam masham hpe madi shadaw ai kaw na hpang wa ai. Chyoi pra ai nu Maria gaw Madu Yesu hpe shangai ai hta grau nna, Karai Kasang a mungga hpe hkap la ai hku nna, Karai Kasang a makam masham hte shi hkum nan kanu tai wa ai. Nu Maria gaw Karai a kanu tai na matu lamu kasa ga sa shana ai shaloi, ndai lam gara hku mai byin na kun, nga nna san ai. Nawku Hpung mung dai zawn sha, mai kaja ai lam hpe sha tam ai zawn rai nga ai mungkan ga hpe, Madu Yesu hte shi a hkye hkrang la ai lam hpe hkaw tsun na matu, gara hku mai byin na kun, nga nna ga san san na lam nga wa ai. Rai timung, Karai Kasang a atsam hte n mai byin ai hpa mung n nga ai. Mahtai gaw, dai aten hte ya aten hta mung maren sha rai nga ai, nga nna, kasa laika hpe lakap nna, Chyoi pra ai Wenyi kaw n-gun atsam lu la na marin dai, nga nna, wa sara byin tsun ai. Chyoi pra ai Wenyi n lawm yang, nawku Hpung gaw shawng lam de n mai sa wa ai. Nawku Hpung galu kaba wa na n re, kabu gara shiga hpe hkaw tsun lu na n re, nga nna, wa sara byin tsun ai. Nawku Hpung hta kashin kamun hkam la sai masha shagu gaw, langai hte langai yawng seng nga ga ai. Anhte a n-gun hte n dang di lu ai lam ni hta jan ai masa lam ni anhte hkrum katut wa shaloi, ndai lam hpe myit dum nna n-gun lu la mai ai. Shalan shabran la let, anhte a hkrun lam hpe matut hkawm na ra ga ai. Karai Kasang hte rau rai yang, hpa mung n mai byin ai ngu n nga ai lam hpe myit dum nna, ndai lam hpe kamsham ga ai rai yang, anhte ni mauhpa amu lu galaw na ga ai. Karai Kasang n dang di lu ai lam hpa mung n nga ai, nga nna, wa sara byin tsun dat ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai.